Que celui qui a des oreilles entende. Ame yi he si eto senu la na se. Avant de venir au message du jour, Hafi ne míava egbe ƒe nya gbɔ la, je rappelle que je vais rencontrer le groupe d'évangélisation juste après le culte. Ma aɖo ŋku edzi bena ma ado go kple nyanyui gbeƒãɖelawo ƒe hatsotsoea nenye bena subɔsubɔa kpa. Et le dimanche prochain, après le culte, je vais rencontrer tous ceux qui suivent le cours biblique. Nyitsɔ kɔsiɖagbe yi he gbɔna nenye bena subɔsubɔawo nu la, ma do go kple ame yiwo katã le Biblia sɔsrɔ̃ ƒe hatsotsoea mea, ado go kple wo. Je n'ai pas envoyé régulièrement les cours. Les deux dernières semaines, j'étais vraiment débordé par beaucoup d'événements. Nyemete ŋu tsɔ enusɔsrɔ̃ ɖo ɖa mi o elabena kɔsiɖa ve yawo la me xaxa. Mais je crois avoir envoyé deux leçons au moins. Vɔ ewɔ na ma be metsɔ nusɔsrɔ̃ eve ya tete ɖo ɖa. Donc vous les traitez et nous nous retrouvons dimanche prochain à la fin du cours. Nya awɔ nusɔsrɔ̃ ve yawo ŋuti eye míado go nyitsɔ kɔsiɖagbe nenye be subɔsubɔ. Jeudi prochain, c'est l'ascension. Nyitsɔ yawoɖagbe ye nye míaƒetɔ ƒe dziƒoyiyi ƒe ŋkuɖodzizã. C'est un jour férié. Enye ŋkeke ɖe yi ƒe dɔme meli o. Nous allons donc nous retrouver pour prier dans le jeûne. Mía anɔ ŋutitidɔ me ŋkeke ma dzi ado go ado gbe ɖa. Alléluia. Amen. Je vous invite tous donc à venir ce jeudi dans le jeûne. Nous allons ensemble écouter des paroles d'exhortation et prier selon que le Seigneur nous conduira. E, mewɔ yɔyɔ na mia dometɔ ɖe sia ɖe bena miava nyitsɔ ma yawo ɖa gbe le ŋutitidɔ me eye míase mawunya ado gbe ɖa abe ale yi ke aƒetɔ akplɔ mí ene. Le dimanche prochain, c'est le troisième du mois. Nous n'allons pas prier, nous le ferons jeudi. Nyitsɔ kɔsiɖagbe nyi kɔsiɖa tɔ̃lia le ɣletia me vɔ mi ma do gbe ɖa nyitsɔ mɔ míado gbea ɖa le yawo ɖa gbe me. Alléluia. Amen. Je parlerai ces derniers dimanches un peu sur les événements à venir, les événements que nous attendons dans les derniers temps. Matsɔ kɔsiɖa yawo yiwo le ŋkɔ na mía aƒo nu ku ɖe nudzɔdzɔ yiwo le ŋkɔ na mí ava dzɔ la ŋuti. Les prophéties bibliques qui restent à accomplir, à être accomplies. Biblia me nyagblɔɖi yiwo susɔ ne woakpɔ eme vava. C'est important que nous sachions ces choses parce que elles nous permettront de nous préparer davantage dans l'attente de la manifestation de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Ele vevie be míanya nenem nu yawo elabena akpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu adzra mía ɖokuiwo ɖo hena míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe vava zi velia. Alléluia. Amen. Le dimanche passé, j'avais parlé des deux résurrections. Nyitsɔ kɔsiɖagbe yi he va yi me ƒo nu ku ɖe tsitretsitsi eveawo ŋuti. Et entre les deux résurrections, ce qui arrivera. Eye le tsitretsitsi eveawo ƒe dodomea nu yi he adzɔ le wo me evea ƒe dodome. Alléluia. Amen. Alléluia. Ce matin, je vais parler des deux types de tribulations. Les deux tribulations. Ŋuti ya me di be maƒo nu ku ɖe Yometiti. Yometiti eveawo ŋuti. Alléluia. Amen. La Bible parle de deux. tribulations. Biblia le nu ƒom ku ɖe yometiti gã eve ŋuti. Une tribulation qui est présente, c'est dans le temps présent que nous traversons présentement. Yometiti gã eve yawo la wonye yometiti yiwo li fifia fifia. Il y a Le une qui est présente. Ɖeka nye yometiti Yi yi me he le to mi le. Dzɔdzɔm fifia yiwo me tom mi le fifia. Et la deuxième tribulation, c'est un événement à venir. Yometiti evelia la enye nudzɔdzɔ ɖe yi he ava dzɔ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, je vais donner beaucoup de versets. Ce n'est pas dans mes habitudes, mais je crois que c'est important que je les donne. Ceux qui prennent notes écrivent donc attentivement. Menye enumame wònye nam bena mana mawunyakpukpui geɖe o vɔ gake egbea la medzana mawunyakpukpui geɖe eya ta ame yiwo ŋlɔa nu la wone ɖa bla le woaƒe nuŋɔŋlɔwo me eye woaɖo tom nyuie. Alléluia. Amen. C'est quoi une tribulation? Nu kae nye yometiti gã? Une tribulation, Yometiti c'est une détresse qui est causée par un danger. Enye veve ɖe yi he gbegblẽ ƒo ɖe ame dzi hena vana. Une détresse, une angoisse, une souffrance causée par un besoin, un danger. Enye veve kple fukpekpe yi he ye enu dzɔ ɖe ame dzi kpoe hena vana na ame. C'est compris? Mi se emea? C'est compris? Alléluia. Amen. La Bible parle de deux tribulations, deux types de tribulations. Biblia le nu ƒom ku ɖe yometiti eve ŋuti. Il y a l'une qui est dans notre temps présent. Ɖeka nye yometiti yi he le eme vam le ɣeyiɣi fifitɔ yi he me mi le la me. Jésus l'a annoncé Yesu gblɔe do ŋgɔ dans l'évangile selon Jean, le nyanyui abe ale yi he Yohanes ŋlɔe ene me. Chapitre 16, verset 33. Eta wuiade kpukpui 33. Je vous dis ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Esiawo megblɔ na mi bena miakpɔ ŋutifafa le menye. Le xexea me la, miekpɔ xaxa, gake miaƒe dzi netse eme, nye la meɖu xexea me dzi. Amen. Le Seigneur nous avertit Aƒetɔa le to kla nam mi que dans ce monde présent, bena le fifi xexea me la, nous aurons des tribulations, míakpɔ yometiti, des moments de détresse, míakpɔ xaxa ƒe ɣeyiɣiwo, des moments de souffrance, fukpekpe ƒe ɣeyiɣiwo, des moments de manque. Nous manquons de choses dont nous avons besoin. Eye nu yiwo hiã mí la woaƒe te do mí. Ce sont des choses qui arriveront sur les croyants. Wonye nu yiwo ava eme le xɔsetɔwo ƒe agbe me. Aujourd'hui, lorsque nous écoutons beaucoup de prédications de soi-disant prophètes, c'est comme si le christianisme, bon, tout est rose, tout est rose. Egbea nenye bena mi le mawunyagblɔla geɖewo yiwo yɔ ɖokuiwo be nyagblɔɖilawo ƒe mawunyagbɔgblɔwo sem la, ɖeko wòle abe Kristo gbenɔnɔ la enye nu yi he le tɛɛ. Nu sia nu le miɔ. Amen. Alléluia. Alléluia. Comme tout est rose. Ele ko abe ɖee nu sia nu le miɔ. Et Dieu, il nous jette toutes sortes de biens, de bénédictions. Hein, il suffit que nous crions, il envoie la bénédiction. Même quand nous lui demandons de tuer nos ennemis, il tue nos ennemis pour nous. Voilà comment nous prenons Dieu. Eye wòle ko abe Mawu ɖe wòtsɔa nu sia nu ko ƒoa gbe ɖa mí ene eye nu sia nu yi he mi gblɔ nɛ la wòa awɔe nenye be mi gagblɔ nɛ be ne wu míaƒe futɔwo gɔ̃ hã awɔe na mi. Il y en a qui croient toujours cela, que bon, Dieu est là pour détruire leurs ennemis, ceux qui les persécutent. Ame aɖewo susu nɛ ɣesia ɣi ko bena Mawu li bena yeagblẽ yewoƒe futɔwo dome na ye. Non. Awo. Jésus le dit clairement, vous aurez des tribulations. Yesu gblɔe na mí eme kɔ bena mia akpɔ xaxa. Des persécutions. Miakpɔ yometiti. Ces persécutions, c'est des hommes que le diable utilise contre votre foi. Yometiti yawo ava le yi ke me Abosam azã amegbetɔwo tsitre ɖe miaƒe xɔse ŋuti. Alléluia. Pour vous décourager, Na woaɖe dzi le mia ƒo. Pour vous éloigner de Christ. Bena woaɖe mi ɖa le Kristo gbɔ. C'est des choses qui arriveront. Enuwo nye yava me. Généralement, ces persécutions viennent des gens qui vous sont proches. Eye etieti la yometiti yawo tsoa ame yiwo te ɖe mía ŋuti alo nye míawo ŋutɔ míaƒe amewo la gbɔ. Jésus a dit, l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Yesu gblɔe bena amegbetɔ ƒe futɔ anye ye ŋutɔ ƒe aƒemetɔwo. Alléluia. Leur propre maison. Ye ŋutɔ ƒe aƒemetɔwo. Mais il nous donne une promesse, il nous rassure. Vɔ gake ewɔ ŋugbedodo aɖe na mí eye wòna mí kakaɖedzi. Et dit, prenez courage, j'ai vaincu le monde pour vous. Eye wògblɔ na mí bena minyae be mi meɖu xexea me dzi na mi. Ainsi donc, vous rencontrerez des persécutions. Eya me la mi dza do go yometiti. Vous allez les rencontrer. Mi dza do go wo ya. C'est un impératif. Enu wònye le eme va ge kokoko. Madame Adae, Enye nu madamada. Et vous devez vous attendre à cela. Mi ɖo la nɔ te kpɔe. Et quand ça arrive, Eye nenye be yometiti ava, ne soyez pas surpris. Megawɔ moya na mi. Mais ce que vous devez savoir, c'est quelle attitude adopter pour tenir ferme et vaincre. Enu yi he mi ɖo la nyae nye bena nɔnɔme ka mee mi ɖo la nɔ bena mianɔ te sesie le yometitia ƒe ŋkume. Alléluia. Amen. Dans 2 Timothée chapitre 3, le verset 12, Le Timoteo ƒe agbalẽ evelia, là il dit, chapitre 3, verset 12, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Timoteo ƒe agbalẽ evelia ta 3 kpukpui 12. Ke ame siwo katã dina be yewoanɔ agbe ɖe mawusosroɖa nu le Kristo Yesu me la, woati woawo hã yome tsã. Amen. Tous ceux qui veulent vivre une vie pieuse, Ame yiwo katã di be yewoanɔ agbe le mawusosroɖa me, une vie sainte, agbe kɔkɔe, une vie honnête. Nyateƒe ƒe agbe. La Bible dit, ils seront persécutés. Biblia bena woati wo yome tsã. La source de cette persécution, Yometiti ya ƒe dzɔtsoƒea, c'est le diable. Eyae nye Abosam. C'est le diable. Eyae nye Abosam. Il s'attaque à votre foi pour vous dissuader, pour vous amener à abandonner Christ. Atitre ɖe miaƒe xɔse ŋuti bena yewoaɖe dzi le mia ƒo ale be yeaɖe mi ɖa le Kristo gbɔ. Notez bien la source. Milé dzɔtsoƒea ɖi nyuie. C'est le diable. Eyae nye Abosam. Mais il utilisera les événements. Vɔ gake azã nudzɔdzɔwo. Il utilisera ceux qui sont proches de vous Ele ame yiwo te ɖe mia ŋuti la zã ge pour s'attaquer à votre foi. Bena yeate ŋu tsitre ɖe miaƒe xɔse ŋu. Mais Jésus vous garantit la victoire si vous tenez ferme. Vɔ gake Yesu na mi dziɖuɖu ƒe kakaɖedzi nenye be mienɔ te sesie. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les apôtres annonçaient cela aux premiers chrétiens. Apostolowo wogblɔa nya yawo na kristotɔ gbãtɔwo. Ils les avertissaient que ils seront persécutés. Ena wona wo to klã bena wole wo yome ti ge. Parce que ça fait partie de la vie chrétienne. Elabena yometiti ya la ehã le Kristo gbenɔnɔa me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dans Philippiens chapitre 1, dans Philippiens le chapitre 1, Le Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta gbã, nous lisons Philippiens, pas Colossiens. Philippiens, voilà. Le verset 29. Míaxlẽ kpukpui 28. Verset 29. Kpukpui 28. Car il vous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir pour lui. Elabena eɖi na mi le Kristo ta bena menye ɖe miexɔ Kristo dzi se ɖeɖe ko o, ke boŋ miekpea fu le eta hã. Amen. Vous souffrez pour lui. Abosam kple eƒe dɔlawo gbɔ la, ele míaƒe gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔwo hã me eye Kristo ta ye míele nu yawo me tom ɖo. Ainsi donc, si à cause de Christ vous souffrez, si à cause de Christ vous êtes affligés par des situations, réjouissez-vous. Ça fait partie de votre appel. C'est une bénédiction. Le eya ta nenye be woti mia yome le Kristo ta eye míle fu kpem miele nuwo me tom le Kristo ta la, mikpɔ dzidzɔ elabena ya hã le yayrawo me. C'est une bénédiction. Yayra wònye. Jésus a dit, Yesu be, heureux ceux qui sont persécutés à cause de la justice. Woayra ame yiwo yome woti le dzɔdzɔenyenye la ta. Heureux, heureux, Woayra ame yiwo. Heureux. C'est une bénédiction. Yayra wònye. Dieu l'utilise pour nous façonner, pour nous mouler, pour nous transformer. Mawu zã eyawo bena yeatsɔ aɖɔ míaƒe nɔnɔme ɖo, atrɔ míaƒe nɔnɔme wòame mí le yi he wòdi. Lorsque nous traversons les persécutions et que nous les supportons à cause de Christ, il y a quelque chose de Dieu qui se déverse en nous et qui nous fait surmonter la situation, qui fait que notre nature change davantage. Nenye bena míele nane me tom eye wònye Kristo ta míle nu ya me tom la, Mawu tua eƒe nɔnɔme ɖe dia mía me yi he kpea ɖe mía ŋuti bena míakɔ gbonu dzɔdzɔa ta eye le eyawo megbe la, míakpɔ be míaƒe nɔnɔme atrɔ. C'est dans les persécutions que nous grandissons, que nous acquérons la maturité spirituelle. Yometitiwo me ye míetsina le eye míekpɔa gbɔgbɔme ƒe tsitsi ɖe dzi. Dans les persécutions, Dieu nous donne sa patience, sa longanimité et ça affermit notre foi de sorte que nous savons que Dieu est de notre côté. Le yometitiwo me la, Mawu tsɔa eƒe dzigbɔgbɔ blo kple eƒe ŋusẽdoame kpea ɖe mía ŋuti ale bena míanyae bena yele kple mí le nenem nu yawo me. Alléluia. Amen. Mais n'ayez aucune crainte, j'ai vaincu le monde pour vous. Migavɔ̃ o elabena meɖu xexea me dzi na mi. Dis, il a vaincu le monde pour moi. Gblɔ be eɖu xexea me dzi nam. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc, quoi que vous traversiez, la victoire est déjà à vous. Le eya ta nu ka ke me mie le totom o dziɖuɖua le mia me vɔ. Demeurez seulement ferme dans votre foi. Minɔ te sesie le miaƒe xɔse me ko. Alléluia. Amen. Mais la Bible parle aussi d'une tribulation que la Bible appelle la grande tribulation. Biblia gale nu ƒom ku ɖe xaxa alo yometiti ɖe ŋuti yi he yɔm wo le bena xaxa gã. La grande tribulation. Xaxa gã. Cette tribulation est à venir. Xaxa gã ya la eli gbɔna. Ce n'est pas encore arrivé. Mekpɔ va ɖo haɖe o. Mais ça arrivera. Vɔ gake le vava ge. Et je vais parler un peu de cette grande tribulation Medi be maƒo nu vi ɖe ku ɖe xaxa gã ya ŋuti. Pour que vous sachiez les événements qui nous attendent. Ale bena mianya nudzɔdzɔ yiwo nɔ te kpɔ mi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Cette grande tribulation, Xaxa gã ya contrairement à la première, le gbãtɔ ƒe akpasaganua ne vient pas de Satan. Metso abosam gbɔ. Ça vient de Dieu. Etso Mawu ŋutɔ gbɔ. Alléluia. Amen. Ça vient de Dieu, c'est le jugement de Dieu quand Dieu va déverser sa colère sur un monde impie dirigé par l'Antéchrist. Etso Mawu gbɔ le eyi me ke ye Mawu aɖɔli yeƒe dziku kɔ ɖe dukɔ ɖe yi ke ye Kristo ƒe futɔa le kpɔkplɔm la dzi. Un monde, un monde. Xixia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Comme l'Écriture le révèle, Abe ale yi he enya le ɖem fia mi enea. Il y aura une manifestation d'un grand dictateur mondial qui va dominer toutes les nations. Ŋutasẽla gã ɖe yi he aɖu agbo ɖe dukɔwo katã dzi ɖe anɔ anyi. Viendra, Egbɔna. Viendra. Egbɔna. Et pendant son règne, Yi le eƒe fiaɖuɖu ƒe ɣeyiɣiwo me. Dieu va déverser sa colère sur les hommes sur terre. Mawu aɖɔli yeƒe dziku kɔ ɖe amewo dzi le anyigba dzi. C'est ce que la Bible appelle la grande tribulation. Enu ma yɔm Biblia le bena xaxa gã. Jésus en a parlé Yesu ƒo nu ku ɖe ŋu dans Matthieu chapitre 24. Le Mateo ƒe agbalẽ ta 22. Nous lisons au verset 21. Nyaxlẽ kpukpui 21. Il dit, car alors la détresse sera si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent et qu'il n'y en aura jamais. Elabena le ɣema yi me xaxa gã la va esi meva kpɔ tso xexea me ƒe gɔmedzedze va se ɖe egbegbe o eye megale vava ge akpɔ o. Notez bien, il dit, c'est une tribulation qui n'est jamais venue sur le monde et après cette tribulation, il n'y en aura plus. Mili nyui ebe xaxa gã ɖe wònye yi ke meva me le xexea me kpɔ o, eye le emegbe hã la ɖeke megaya sɔ kpli o. Car alors la détresse sera si grande, notez bien, si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent et qu'il n'y en aura jamais. Le ma yi me xaxa gã la va esi meva kpɔ tso xexea me ƒe gɔmedzedze me va se ɖe egbegbe o eye megale vava ge akpɔ o. L'Écriture nous avertit que Un temps viendra où il y aura ce déversement de la colère de Dieu sur la terre. Et ce sera un moment de détresse. Il n'y en a jamais eu et il n'y en aura plus après. Enya le to klã na mí bena xaxa ƒe ɣeyiɣi ɖe gbɔna yi ke ye xaxa dza kpe ale gbegbe bena ɖeke menɔa anyi do ŋgɔ na xaxa gã ma o eye le xaxa gã ma ƒe megbe hã la xaxa gã ɖeke maganɔ anyi abe xaxa gã ma ene o. Dans Daniel chapitre 12, le verset 1. Daniel ƒe agbalẽ eta 12 kpukpui gbã. En ce temps-là, se lèvera Michael, le grand chef, le défenseur des enfants de ton peuple. Notez bien. Et ce sera une époque de détresse, telle qu'il n'y en a point eu de semblable depuis que les nations existent jusqu'à cette époque. Verset. Chapitre 12, verset 1. Daniel ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui gbã. Chapitre 12. Taflatse ta 12 kpukpui gbã. Alléluia. Le ɣe ma ɣi la, amegãwo ƒe tatɔ Mixael, ame si le mia ɖeviwo nu la ado xaxaɣi si meva kpɔ tso esime dukɔwo li va se ɖe ɣe ma ɣi o la anɔ anyi. Alléluia. Woaɖe. Amen. Tu t'arrêtes là. Notez bien, ce sera une époque de détresse, telle qu'il n'y en a point eu de semblable depuis que les nations existent jusqu'à cette époque. Xaxaɣi si meva kpɔ tso esime dukɔwo li va se ɖe ɣe ma ɣi o la anɔ anyi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est cette époque que la Bible désigne par la grande tribulation. Ɣeyiɣi ma ye abosaŋu taflatse ɣeyiɣi ma ye Mawu le yɔyɔm be xaxa gã ƒe ɣeyiɣi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, nous allons voir un peu ce que sera cette grande tribulation, ce qu'est cette grande tribulation. Míakpɔ nu yi ke nye xaxa gã ya. Nous disons, c'est une époque où Dieu va déverser sa colère sur les hommes sur cette terre. Nye le gbɔgblɔm be enye ɣeyiɣi ɖe yi he Mawu aɖɔli yeƒe dziku kɔ ɖe amewo dzi le anyigba dzi. Vous savez, la Bible parle d'un homme désigné par l'Antéchrist. Biblia le nu ƒom ku ɖe ame aɖe yi ke ye Kristo ƒe futɔ sia la ŋuti. La Bible le désigne par l'Antéchrist. Biblia le neneme ya yɔm be Kristo ƒe futɔ. C'est aussi désigné par la bête. Eye wogayɔ neneme ya be lã la. C'est encore désigné par le fils de la perdition. Eye wogayɔ neneme ya be tsɔtsrɔ̃vi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est un homme à qui Dieu lègue tout son pouvoir et toute son autorité. Enye ame aɖe yi he Mawu tsɔ yeƒe ŋusẽwo katã. Le diable. Enye ame aɖe yi he Abosam tsɔ yeƒe ŋusẽwo katã kple eƒe atsɛkpakpawo katã tsɔna. Alléluia. Amen. Vous savez, le diable, depuis le commencement, désire être adoré comme Dieu. Abosam tso gɔmedzedzea me ke la dia vevie be wone subɔ ye abe Mawu ene. Et son objectif, c'est d'amener les hommes à se rebeller contre Dieu et à l'adorer lui, le diable. Eye yeƒe tamesusu alo tameɖoɖoe nye bena amewo natrɔ ɖe ye ŋuti abe Mawu ene woasubɔ yi abe Mawu ene. Il n'est pas encore arrivé. Eyiyi ma mekpɔ Il va n'est pas encore arrivé. Mekpɔ va ɖo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il viendra. Egbɔna. Il n'est pas encore arrivé. Mekpɔ va ɖo. Quand nous lisons 2 Thessaloniciens chapitre 2, 2 Thessaloniciens chapitre 2, Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ ta evelia eta eve. Nous allons lire du verset 3 au verset 7. Axlẽ tso kpukpui etɔ̃ yi ɖe adrelia dzi. Là, il est écrit, Woŋlɔ ɖe fi ma be. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant, qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition, l'adversaire qui s'élève au-dessus de tout et qu'on appelle Dieu, ou ce qu'on adore, jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu, se proclamant lui-même Dieu. Ne vous souvenez-vous pas que je vous disais ces choses lorsque j'étais encore chez vous? Et maintenant, vous savez ce qui le retient, afin qu'il ne paraisse qu'en son temps, car le mystère de l'iniquité agit déjà, il faut seulement que celui qui le retient encore ait disparu. Et alors paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantira par l'éclat de son avènement. Tesalonikatɔwo evelia ta ve kpukpui etɔ̃ yi ɖe adrelia. Migana ame aɖeke nable mi le mɔ aɖeke dzi o, elabena Aƒetɔ la mava o negbe ɖeko megbedede tso Mawu gbɔ la va gbã eye wòaɖe nuvɔ̃me si nye gbegblẽvi la ɖe go. Ame si tsia tre eye wòdoa eɖokui ɖe dzi ɖe nu sia nu si woyɔna be Mawu alo nu si wosubɔna la dzi, nenem bena wòbɔbɔ nɔ anyi ɖe Mawuƒe la me hele eɖokui fiam be yenye Mawu. Alo ɖe mieɖo ŋku edzi bena esime megale mia gbɔ la, megblɔ nu siawo na mi oa? Eye azɔ la, mienya nu si xexea me xexea taflatse. Eye azɔ la, mienya nu si xea mɔ nɛ bena wòaɖee ɖe go le ye ŋutɔ ƒe azãgbe la dzi, elabena sedzimawɔmawɔ ƒe nya ɣaɣla la le dɔ wɔm ŋusẽtɔe xoxo. Ɖeko wòle be woaɖe ame si le mɔ xem va se ɖe fifi la ɖa le mɔ la dzi hafi. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Cet homme impie n'est pas encore arrivé. Tsɔtsrɔ̃vi ya mekpɔ va ɖo haɖe o. C'est ce que la Bible dit clairement ici. Eya ye Biblia le gbɔgblɔm eme kɔ le teƒe ya. Mais avant son avènement ou son arrivée, Hafi ne wòava alo do ŋkɔ na yeƒe vava la, il y aura l'apostasie, c'est-à-dire les gens abandonneront la foi. Ele bena megbedede tso Mawu gbɔ nava gbã. Ça se voit aujourd'hui, ça se voit dans l'église aujourd'hui, la tiédeur dans l'église. Beaucoup sont refroidis. C'est la preuve que nous sommes proches de ce temps. Mi le nu yawo kpɔm egbea le Kristo hamea me, ame geɖewo wogbɔdzɔ, ame geɖewo la Wofa. Wofa eye eya ɖe fia bena míele tetem gogo Yesu ƒe vava. Ce qui empêche son arrivée, c'est la présence du Saint-Esprit dans l'Église, dans ceux qui sont demeurés fidèles à Jésus-Christ. Enu yi he le mɔ xem na yeƒe vava koe nye. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ le ame yiwo yɔ wo ɖokuiwo nuteƒewɔla na Kristo la me. Alléluia. Amen. Le Saint-Esprit dans l'Église, Gbɔgbɔ kɔkɔe le hamea mea. Dans ceux qui sont demeurés fidèles à Jésus-Christ, Le ame yiwo le nute nye nuteƒewɔla na Kristo la c'est me. Leur vie qui empêche l'Antichrist de se manifester. Neneme yawo ƒe agbe la ye nye mɔxenu na Kristo ƒe futɔa bena wòaɖe eɖokui afia. Mais lorsque l'Église sera enlevée, Vɔ nenye bena wokɔ hamea dzoa, alors la porte est ouverte grande pour que l'Antéchrist se manifeste. Ekema agboa anɔ ʋuʋu ɖi bena Kristo ƒe futɔa naɖe eɖokui afia. Alléluia. Amen. Et notez que il est dit de lui qu'il entrera dans le temple. Mili nyui bena wogblɔe bena eya age ɖe gbedoxɔa me. Quel temple? Gbedoxɔ ka? Pas notre temple ici, Menye míaƒe gbedoxɔ ya. Mais le temple que les Juifs vont reconstruire très bientôt. Menye míaƒe gbedoxɔ le teƒe ya o vɔ gbedoxɔ yi ke yudatɔwo le tu ge le madzime. Et dans lequel ils vont offrir les sacrifices à leur Dieu comme dans l'ancienne alliance. Le gbedoxɔ yi he me ye woasa vɔ na wo mawu le abe le yi ke wowɔnɛ le nubabla xoxo me la ene. Alléluia. Amen. Et il va se faire passer pour Dieu et demandera qu'on l'adore comme Dieu. Eye wòatsɔ ye ɖokui ɖo mawu teƒe abia tso wo si be woasubɔ ye abe mawu ene. C'est alors que les Juifs réaliseront que il n'est pas leur Messie, mais c'est un faux Messie. Le ma me hafi ye yudatɔwo ade dzesi le bena menye yewo be mesia ye nye ma o vɔ gake mesia bubue ya. Et c'est ça qui va déclencher la grande tribulation. Eye nenem nu ya la eya ye ya he xaxa gã ava. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Parce que des gens vont reconnaître que c'est un imposteur, c'est un faux, et il va utiliser la force et la persuasion pour les amener à se courber devant lui. Elabena amewo ƒe ŋku aʋu woade dzesi bena ame bubu wònye tso eɖokui ɖo ame bubu teƒe alakpatɔ wònye eye eya azã yeƒe ŋusẽ bena yeasi nenemeawo dzi be woasubɔ yi abe mawu ene. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Notez que c'est à partir de cet instant que la grande tribulation sera enclenchée. Li da ɖi nyui bena ema yi me ye xaxa gã adze gɔme. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Qui est cet antéchrist? Me ka ye nye Kristo ƒe futɔ ya? C'est dans Apocalypse, Le nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ mea, dans le chapitre 5, eta 5, nous voyons Dieu sur le trône tenant un livre qui est écrit dedans et de dehors. Mawu le dziƒo lé agbalẽ ɖe yi he woŋlɔ nu ɖe me kple godo. Et un ange a dit qui est digne de prendre ce livre et d'en rompre le sceau. Eye dɔla ɖe gblɔ bena woatsɔ agbalẽ ya eye woatu nubabla. Qui est digne Meka ye dze? Meka prendre ye le dze bena livre wòatsɔ agbalẽa et d'en rompre le sceau? Eye wòaɖe nutrenua ɖa? Et Jean a dit, il n'y avait personne dans les cieux ni sur la terre. Eye Yohanes gblɔ bena ame aɖeke mele dziƒo loo alo anyigba dzi o. Et l'ange lui dit, ne pleure pas, mais l'agneau a triomphé pour prendre le livre et d'en rompre le sceau. Eye dɔla la gblɔ nɛ bena megafa avi o elabena alẽvi la ɖu dzi bena wòaxɔ agbalẽ la ye wòaɖe nutrenua ɖa. Et quand il prit le livre des mains de celui qui est assis sur le trône, Eye eyi he me woxɔ agbalẽa le ame yi he nɔ anyi ɖe fiazikpuia dzi si mea. On a commencé par rompre le sceau. Wodze nutrenuawo ɖeɖe ɖa. C'est là le commencement du jugement de la colère de Dieu sur terre. Et ça commence dans Apocalypse chapitre 6. Le ma me ye ʋɔnudɔdrɔ̃ Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ le anyigba dzi dze gɔme o dze gɔme le Nyaɖeɖefia ta adelia me. Alléluia. Amen. Mais je vais vous révéler la nature de l'Antéchrist. Ma aɖe Kristo ƒe futɔa ƒe nɔnɔme afia mi. Comme l'Apocalypse le révèle dans le chapitre 13. Abe ale yi he Nyaɖeɖefia le ɖem fia le ta 13lia me. Apocalypse chapitre 13, nous allons lire à partir du premier verset. Míaxlẽ tso kpukpui gbã. Puis je vis monter de la mer une bête qui avait 10 cornes, sept têtes, sur ses cornes 10 diadèmes, sur ses têtes des noms de blasphème. La bête que je vis était semblable à un léopard. Ses pieds étaient comme ceux d'un ours, sa gueule comme une gueule de lion. Notez bien, le dragon, c'est-à-dire le diable, lui donna sa puissance et son trône et une grande autorité. Les deux premiers versets. Eye metsitre ɖe ƒutake la dzi eye mekpɔ lã ɖe le dodom tso atsiaƒu me eye dzo 10 kple ta 7 li nɛ eye fiakuku 10 le eƒe dzoawo dzi eye busuŋkɔwo le eƒe tawo ŋu eye lã si mekpɔ la le abe lãkle ene eye eƒe afɔwo le abe sisiblisi ƒe afɔwo ene eye eƒe nu le abe dzata ƒe nu ene eye ʋɔdriba la tsɔ eƒe ŋutete kple eƒe fiazikpui kpakple eƒe ŋusẽ gã nɛ. L'Antéchrist est intronisé par Satan lui-même. Satan qui lui délègue son trône, sa puissance et son autorité. Abosam ŋutɔ eyae tsɔ Kristo ƒe futɔa ɖe yeƒe fiazikpui dzi le yi he me ye wòtsɔ yeƒe nutete, yeƒe ŋusẽ kple eƒe atsɛkpakpa gã nɛ. Dans l'objectif d'amener les hommes à l'adorer. Kple susu ya bena yeakplɔ amegbetɔwo ava va subɔ ye. Alléluia. Et il aura une telle autorité et une telle influence que les grands politiciens de ce monde vont s'incliner devant lui et accepter son autorité. Ŋusẽ kple ŋutete le esi ale gbegbe bena dukplɔla gãwo alo dudɔnunɔla gãwo la woa alɔ yeƒe tenɔnɔ asubɔe ade ta agu nɛ. La terre sera dans l'admiration de ses œuvres. Anyigba eƒe nuwɔwɔwo woadze ani le ŋkume na anyigba blibo la Les katã. Hommes rebelles à Dieu vont apprécier et accepter son autorité sur eux. Et tous vont le suivre. Ame yiwo dze aglã ɖe Mawu ŋutia woalɔ̃ eye woanɔ yeƒe atsɛkpakpa te. Versets 3 et 4 dit, Et je vis l'une de ses têtes comme blessée à mort, mais sa blessure mortelle fut guérie. Notez bien, toute la terre était dans l'admiration derrière la bête. Et ils adorèrent le dragon parce qu'il avait donné l'autorité à la bête. Ils adorèrent la bête en disant, Qui est semblable à la bête? Qui peut combattre contre elle? Eye eƒe tawo dometɔ ɖeka le abe kubiwo de ŋu ene eye wowɔ eƒe kubi la nɛ wòku eye xexeame katã ƒe mo wɔ yaa le lã la yome eye wode ta agu na ʋɔdriba la. Mikpɔa? Eye wowɔ ŋka? Eye wode ta agu nɛ. Parce que ewɔ mo yaa na eƒe ŋusẽ. Ewɔ mo yaa na anyigba dzi dukɔwo katã eye wode ta agu nɛ. Tu continues le verset 4. Elabena. Etsɔ eƒe ŋusẽ na lã la eye wode ta agu na lã la le gbɔgblɔm bena, Ame kae le abe lã la ene? Enya yawo Mawu mi gblɔ nɛ na. Le fiya Abosam di be woagblɔe na ye me kae le abe ʋɔ driba ene. Vous suivez? Vous suivez? Alléluia. Eye ame kae ate ŋu awɔ aʋa kplii mahã? Amen. Parce que il ne voyait plus de résistance sur la terre. Celui qui lui résistait est déjà enlevé. Elabena womegakpɔ ame yi he nɔ te sesẽ le ŋkume la ɖa le ɣemaɣi me o, elabe ame yi he nɔa te sesẽ le eƒe ŋkumea, wokɔ yama dzo. C'est l'Église. Eyae nye hamea. Avec Jésus, avec le Saint-Esprit. Kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc il avait devant lui un large boulevard pour dominer, pour séduire, pour imposer sa politique sur toute la terre. Acɛkpakpa gã le esi bena wòate ŋu aɖu agbo ɖe xexea katã dzi, akpa tsɛ ɖe xexea katã dzi. Alléluia. Amen. Versets 5 et 6. Il lui fut donné une bouche qui proférait des paroles arrogantes, des blasphèmes. Et il lui fut donné le pouvoir d'agir pendant 42 mois. Et elle ouvrit sa bouche pour proférer des blasphèmes contre Dieu, pour blasphémer son nom, son tabernacle et ceux qui habitent dans le ciel. Eye wòke nu de asi busunya gbɔgblɔ me ɖe Mawu ŋuti be yeado busu eƒe ŋkɔ kple eƒe agbadɔ kpakple ame siwo nɔa dziƒo. Alléluia. Amen. Amen. Eye wona ŋusẽ be wòawɔ aʋa kple ame kɔkɔewo eye ne wòaɖu wo dzi, eye wona ŋusẽ ɖe to sia to kple dukɔ sia dukɔ kple gbegbɔgblɔ sia gbegbɔgblɔ kpakple trɔ̃subɔlawo katã dzi. Amen. Alléluia. Amen. C'est l'état du monde après l'enlèvement. Lekia ye xexea me dza nɔ nenye bena wokɔ hamea tso vɔ la. Et c'est sur ce monde rebelle, avec l'Antéchrist à sa tête, que Dieu va déverser sa colère, son jugement. Eye aglãdze xixe ya kple Kristo ƒe futɔ ya ƒe fiaɖudzie Mawu ya ɖɔli eƒe dziku kɔ ɖo hena eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃. Apocalypse chapitre 6, versets 15 à 17. Nyaɖeɖefia ta 6 kpukpui 15 yi 16. Nous lisons: Et les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves, les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers: Tombez sur nous, cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône, devant la colère de l'agneau. Car le grand jour de la colère est venu. Et qui peut lui subsister? Eye anyigbadzi fiawo kple amegãwo kple aʋafiagãwo kple kesinɔtɔwo kple ŋusẽtɔwo kple kluviwo katã kpakple ablɔɖeviwo katã ɣla wo ɖokui ɖe towo kple towo ƒe agawo me, eye wogblɔ na towo kple agawo bena, mimu dze mía dzi eye miɣla mí tso ame si bɔbɔ nɔ fiazikpui dzi la ƒe ŋkume eye tso alẽvi la ƒe dziku la nu, elabena eƒe dziku ŋkeke gã la ɖo eye ame ka ate ŋu anɔ tsitre ɖe eŋu mahã? Voyez ce que l'Écriture dit ici. C'est la colère de Dieu. C'est la colère de l'agneau qui est déversée sur les nations, les riches, les grands, les pauvres. Au moment où l'Antichrist est manifestée. Ŋɔŋlɔ la le nana mi le nyanyam bena Mawu ƒe dziku, Alẽvi la ƒe dziku, eya ye woɖɔli kɔ ɖe dukɔwo, kesinɔtɔwo, dukɔwo katã kple Kristo ƒe futɔa dzi le anyigba dzi. Alléluia. Amen. Dans le chapitre 11 au verset 18, nous lisons: Le ta 11 kpukpui 24 me. Les nations se sont irritées et ta colère est venue et le temps est venu de juger les morts, de récompenser tes serviteurs, les prophètes, les saints et ceux qui craignent ton nom, les petits et les grands, et de détruire ceux qui détruisent la terre. Eye dziku dukɔwo eye wò dziku va eye ame kukuwo ƒe ɣeyiɣi la ɖo bene woadrɔ̃ ʋɔnu wo eye be nana fetu wò dɔla siwo nye nyagblɔɖilawo kple ame kɔkɔewo kple ame siwo vɔ̃a wò ŋkɔ la, ɖeviwo kple ame tsitsiwo, eye be nàtsrɔ̃ ame siwo gblẽa anyigba la. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous voyons clairement que la grande tribulation, c'est le jugement que Dieu déverse sur un monde qui s'est rebellé avec à sa tête l'Antéchrist. Nya akpɔ bena xaxa gã la eya ye nye Mawu ƒe dziku kple eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ yi he wòɖɔli kɔ ɖe xixia ɖe yi he dzagla ɖe eya dzi eye xixe ma la Kristo ƒe futɔe nɔ fia ɖum ɖe dzi. Je crois que l'Église ne traversera pas cette période. Mexɔe se bena hamea medza to xaxa gã ma me o. Certains disent que l'Église traversera cette période. Ame aɖewo gblɔnɛ bena hamea dza to xaxa gã ya me. Que nous traversions ou pas, une chose que j'aimerais que vous reteniez est celle-ci. Hamea ɖa to me o kple ma ɖa to me o, nu ɖeka me di bena mianya nyui la eyae nye ya. C'est que pendant ce règne de l'Antéchrist, les gens sont obligés de porter une marque. Sans cette marque, vous ne pouvez vendre, vous ne pouvez acheter. Eya ye nye bena le Kristo ƒe futɔ ƒe fiaɖuɖu ƒe ɣeyiɣi yawo me la, ame sia ame ɖo la xɔ dzesi ɖe eye dzesi ya manɔ me la mi mate ŋu aƒle nu loo alo adzra nu hã gɔ̃ hã. Alléluia. Amen. Retenez bien ça, parce que si vous portez la marque, c'est fini pour vous. Mili nyui elabena nenye be dzesi ya le mia ŋu la evɔ na mi vɔ enye ya. Alléluia. Amen. Ouais. J'ai dit, je crois que l'Église ne traversera pas. Megblɔ bena mexɔe se bena hamea mato ɣeyiɣi ma me. Des gens qui se disent chrétiens, mais qui dans leur cœur ont rejeté Jésus, resteront. Ame yiwo yɔa wo ɖokuiwo be kristotɔ vɔ wogbe nu le Yesu gbɔ le woƒe dziwo me la woawo ya woanɔ anyi le ɣema yi me. Je ne le souhaite pas pour vous. Nyemedi nu ya na mi o. Mais si davantage vous n'êtes pas enlevé, Vɔ ne va me bena womekɔ mi tso oa, n'acceptez pas cette marque. Mi megalɔ gbe ɖe bena mia axɔ dzesi ya o. Ne l'acceptez pas. Mi gaxɔe o. Vous souffrirez parce que vous l'avez choisi. Mia anya kpe fu ya elabena ɖe mi tiɛ. Vous n'avez pas accepté de vous préparer, de vous consacrer au Seigneur pour ce jour-là de l'enlèvement. Mi melɔ̃ bena yewoa adzra yewo ɖokuiwo ɖo atsɔ yewo ɖokuiwo ɖo anyi na aƒetɔa hena ŋkeke ma. Vous êtes comme les 10 vierges folles ou les cinq vierges folles là. Vous êtes comme elles. Mi le abe ɖetugbi 5 abunetɔwo ene. Votre amour du monde vous a refroidi. Miaƒe xixia me ƒe lɔlɔ eya ye na be miefa. Votre consécration n'a pas été effective. Mi metsɔ mia ɖokui na le blibonyenye me o. Et quand la trompette a sonné, vous n'êtes pas enlevés. Eyae wɔe be yi he me kpea ɖi la, mi mete ŋu kpɔ gome le kɔkɔdzo la me o. L'Antichrist apparaîtra. Kristo ƒe futɔa ya ava. Ce qui peut vous sauver, c'est d'accepter qu'on vous tue et de ne pas accepter la marque. Enu yi he ate ŋu aɖe mi le ye ma yi me la ya nye mialɔ̃ be woawu mi nyɔwu bena mia alɔ̃ be yewoaxɔ dzesia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Rappelez-vous, Jésus a dit: c'est un temps de détresse, un temps de détresse, tel que ce n'est jamais arrivé et ça n'arrivera jamais après. Miɖo ŋku dzi bena Yesu gblɔe bena enye xaxa ƒe ɣeyiɣi, veve ƒe ɣeyiɣi yi xe meva kpɔ eye le emegbe hã ɖeke megava sɔ kpli o. Il y aura des choses terribles sur la terre, des famines, des tremblements de terre. Quand vous lisez Apocalypse, vous allez voir à chaque ouverture d'un sceau, les malheurs s'abattent sur la terre. Enu vɔ̃ɖi veve geɖewo adzɔ le ema yi me le anyigba dzi eye ne mi xlẽ nya ɖeɖefia ƒe agbalẽa nyuie la, miakpɔ be ɣesia yi ne woʋu nu le nutrenu ɖeka ŋua, gbegblẽ ye ƒona ɖe anyigba dzi. Lisons chapitre 13, nous allons lire verset 16 au verset 18. Eta wi Et etɔ̃ puis nous allons conclure. 8. Et elle fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçussent une marque sur leur main droite ou sur leur front, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. C'est ici la sagesse. Que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre, c'est 666. Eye wòwɔ bena woade dzesi amewo katã, ɖeviwo kple ametsitsiwo kple kesinɔtɔwo kple ame dahewo kple ablɔɖeviwo kple kluviwo kple nuɖusi alo ƒe nuɖusi alo woƒe ŋgonu bena ame aɖeke magate ŋu aƒle nu alo adzra nu o negbe ame si ŋu lã la ƒe ŋkɔ alo eƒe ŋkɔ ƒe xexlẽme ƒe dzesi le la ko. Afi yi nunya le, ame si ke si gɔmesese le la, nebu lã la ƒe xexlẽme kpɔ elabena ame ƒe xexlẽme wònye eye eƒe xexlẽme nye 666. C'est une marque qui va identifier ceux qui ont accepté l'autorité de la bête et d'adorer le dragon. Eyae nye dzesi yi ke anɔ ame yiwo alɔ̃ anɔ elã la ƒe atekpakpa te alɔ̃ bena yewoa asubɔe. Alléluia. Car s'ils ne portent pas cette marque, Elabena nenye be dzesi ya mele wo ŋu o ils la, ne peuvent acheter, womate ŋu aƒle nu, ils ne peuvent vendre. Womate ŋu adzra nu hã. Mes frères et sœurs, Nɔvinye ŋutsu kple nyɔnu, où seras-tu pendant tout ce temps? Fi ka nɔ ge ne le le ɣeyiɣiawo katã me? Ce que je vous demanderai, c'est de vous apprêter à chaque instant pour partir, pour ne pas entrer dans cette grande tribulation. Enu yi he mabia tso mia sie nye bena miadzra mia ɖokuiwo ɖo ɣesia ɣi bena mi ma miate ŋu adzo ale be mi ma va kpɔ gome le xaxa gã ya me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vos richesses, vous allez les quitter. Les Bien. Choses pour lesquelles vous vous êtes battus dans la chair, vous allez les délaisser. Si tel est le cas, pourquoi ne pas privilégier la place de Christ dans votre vie? Nu ka tae mi matsɔ nɔƒe ana. Kristo le míaƒe agbewo me nenye be wònye be nu yiwo ta ye mi le ʋeʋlim ɖo le anyigba ya dzi míaƒe kesinɔnu kple bubuawo míadzo agblewo ɖi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Imaginez cela, imaginez cela. Mi susu enu ya ŋuti. L'argent liquide ne va plus circuler. Ega mega ya nɔ tsatsam abe ale he gatoa mía dome ene. Vous allez l'utiliser de manière électronique. Et l'électronique là, ce sera implanté dans votre corps, dans votre chair. Le ga srana egbe le gome na woa, le yi ma yia ga ŋgbadza sra o. Hɔn, ale ye mi zãna ga le timoni dzia, timonia, mi dza nɔ zã ele, électronique be système asɔ nɔ ple nu, asɔ nɔ sa nu. Ega liquide megadza nɔ anyi o. Donc miase eme bena ne dzesia mele mia ŋuti oa, mi mate ŋu awɔe o. Praise the Lord. Praise the Lord. Alléluia. Ce n'est pas un conte de fées, c'est une réalité. Megli tom wole o, enu vavã wònye. Aimez le Seigneur. Milɔ̃ Aƒetɔ la. Il vous a aimé. Elɔ̃ mi. Il s'est livré pour vous. Etsɔ eɖokui na ɖe mia ta. Aimez-le. Miawo hã milɔ̃e. Servez-le. Misubɔe. Acceptez les persécutions de ce monde à cause de votre foi. Milɔ̃ ne woati mia yome le xexea me le míaƒe xɔse ta. Alléluia. Amen. Nous allons terminer en lisant 14, le chapitre 14, versets 9 à 11. Míawu nu le eyi xe me míaxlẽ eta 40 kpukpui 8 yi ɖe 11lia. Et un autre, un troisième ange les suivit en disant d'une voix forte: Si quelqu'un adore la bête et son image et reçoit une marque sur son front ou sur sa main, il boira lui aussi du vin de la fureur de Dieu, versé sans mélange dans la coupe de sa colère, et il sera tourmenté dans le feu et le soufre devant les saints anges et devant l'agneau. Le verset 11. Et la fumée de leur tourment monte au siècle des siècles, et ils n'ont ni de repos, ni jour, ni nuit. Ceux qui adorent la bête et son image, et quiconque reçoit la marque de son nom. Eye mawudɔla bubu si nye etɔ̃lia la dze wo yome le gbɔgblɔm kple gbe gã bena, Ne ame aɖe de ta agu na lã la kple eƒe legba, eye wòxɔ eƒe dzesi ɖo eƒe ŋgonu alo eƒe asi ŋu la, eya la no Mawu ƒe dɔmedzoe ƒe aha, si wometɔtɔ kɔ ɖe eƒe dɔmedzoekplu la me o, eye woatsɔ dzo kple dzokpe awɔ fui le mawudɔla kɔkɔewo kple Alẽvi la ŋkume, eye woƒe fuwɔwɔ le dzudzɔ la le dzudzɔ la tu le dziƒo yim tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me, eye ame si ke xɔ eƒe ŋkɔ ƒe dzesi la, womakpɔ dzudzɔ zã kple keli o. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Vous êtes là quand même? Vous êtes effrayés? Non. Alléluia. Amen. Vous êtes sûr? Oui. Vous êtes sûr? Oui. C'est ce qui arrivera. Nu ya ye ya dzɔ. Quiconque n'aura pas, plutôt quiconque portera le sceau de la bête, la Bible dit, la colère de Dieu sera déversée sur lui aussi. Biblia bena. Mawu ƒe dziku ava ame sia ame yi ke ŋu ye fu elã la ƒe nutrenu le la dzi. Au siècle des siècles. Tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Au siècle des siècles. Tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Dieu nous avertit Mawu le to kla na me mi concernant son jugement le yeƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋu. Et il invite son peuple à s'attacher à lui dans une foi sincère et honnête. Eye wòle yɔyɔ wɔm na yeƒe dukɔ bena wòalé ɖe ye ŋuti le xɔse yi ke ali ke kple nyateƒe ƒe xɔse me. Le christianisme, ce n'est pas appartenir à un club. Kristotɔnyenyea menye bena anye hatsotsoe ɖe tɔ yo appartenir à une dénomination. Alo anye hame aɖe tɔ. C'est une alliance. Nubabla ye wònye. Une alliance avec Dieu, Nubabla kpakple Mawu scellée par le sang de son Fils. Eyi ke wobla kple via ƒe ʋu. Et quiconque est dans cette alliance Eye ame sia ame yi ke le nubabla ya mea échappera à cette colère. Aɖe ɖa le dziku ya ŋu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Aussi Dieu vous convie à garder votre foi, à accepter souffrir dans ce monde pour la cause de Christ, afin que, à son avènement, vous échappiez à ce jugement terrible qui viendra sur la terre. Le ya me Mawu le yɔyɔ wɔm na yeƒe dukɔ bena wòalé ɖe ye ŋuti vevie ale bena wòasi ɖa le dziku ŋkeke ma nu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ne passez pas votre temps à croire que ce pourquoi nous sommes appelés, c'est être béni financièrement, être béni, avoir des grandes maisons, de grosses voitures. Ce n'est pas ça. Migatsɔ miaƒe ɣeyiɣiwo aɖu anyi bena nu yi he ta ye woyɔ mi va ye koe nye bena woayra mi aƒe gãwo ne nɔ mía si nunɔamesi gãwo ne nɔ mía si o. Non. Ao. Non, Ao. Non. Ao. Il y a quelque chose au-delà de cela. Enu bubu li he kɔ gbɔ nu ya ta. Une chose éternelle. Enu yi he nye nu mavɔ. Demeurer avec le Seigneur. Eyae nye bena anɔ anyi ɖaa kple aƒetɔa. C'est pourquoi, mes frères, Eya ta nɔvinyewo, je vous exhorte. Mele nu xlɔ̃m mi be Vous avez écouté la prophétie de ce matin. Mise ŋdi ya ƒe nyagblɔɖiwo. Dieu connaît nos cœurs. Mawu nya miaƒe Il dziwo. Sait ce qui te motive. Enya enu yi ke le tutuwom. C'est l'amour de Dieu ou l'amour du monde. Enya ne ɖe wònye xexea ƒe lɔlɔ ye le tutuwom loo alo Mawu ƒe lɔlɔ ye le tutuwom. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il sait. Enya. Il sait. Enya. Vous devez savoir vous-même. Miawo ŋutɔ hã mi ɖo la nya. Vous devez savoir Miawo ŋutɔ hã mi ɖo la nya. Qu'est-ce qui te pousse, qu'est-ce qui te motive dans la vie. Nu ka ye le tutum wo? Nu ka ye le tutuwom le xexea me? Pourquoi est-ce que tu adores le Seigneur? Nu ka tae ne le aƒetɔa subɔm ɖo? Si c'est pour les biens de ce monde, alors vous êtes sûrement une pente glissante. Vous n'êtes pas sur le droit chemin. Nenye bena nunɔamesi alo yayra tae mi le Mawu subɔm ɖoa, ekema mi mele mɔ dzɔdzɔetɔ dzi o. Nous ne disons pas que Dieu ne bénit pas son peuple. Nous ne disons pas ça. Mi mele gbɔgblɔm bena Mawu meyrana yeƒe dukɔ o. Il bénit. Eyrana. Alléluia. Amen. Mais vous devez aimer celui qui bénit plus que la bénédiction. Mi ɖo la lɔ̃ ame yi ke yrana tsɔ wu yayra ŋutɔ. Amen. Alléluia. Amen. Vous devez aimer celui qui bénit plus que la bénédiction. Mi ɖo la lɔ̃ ame yi ke yrana tsɔ wu yayra. Que Dieu nous donne un cœur tendre. Un cœur tendre Mawu nena mi dzi bɔbɔe qui reçoit, eyi ke xɔa. Qui pratique. Yi he tsoa de dɔwɔwɔ me. Levons-nous. Mina míatso. Lumière azã anɔ kpɔm lumière azã. Moko le do gbe ɖa moko. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quelle est votre décision ce matin? Tiatia kae nèwɔ ŋdi ya? Vous allez continuer dans la froideur, l'indifférence vis-à-vis des choses de Dieu? Ɖe miaganɔ fafa me alo ɖeke matsɔ le Mawu ƒe nuwo mea? Allez-vous ressembler aux cinq vierges sages ou aux cinq vierges insensées? Ɖe mile ɖetugbui 5 nunyalawo ɖi ge loo alo 5 abunetɔawo ɖi ge? Lève la main. Kɔ wò asi dzi. Et si ta décision, c'est d'être parmi les vierges sages, Yi nenye bena tiatia wò ye nye bena nanɔ ɖetugbui nunyala 5awo mea, prie toi-même. Wò ŋutɔ do gbe ɖa. Rejette la paresse, l'indifférence. Gbe nu le kufia kple ɖeke matsɔ le me gbɔ. Consacre ta vie davantage pour vivre pour le Seigneur. Tsɔ ɖokuiwò agbewoa atsɔ na le blibonyenye me bena natsɔ subɔ Aƒetɔa. Il t'a aimé. Elɔ̃ wò. Il s'est livré totalement pour toi. Etsɔ ye ɖokui na le blibonyenye me ɖe tawò. Pour te délivrer de cette colère qui viendra. Ale bena wòaɖe wò le dziku yi he gbɔna la me. Alors, en retour, aime-le de tout ton cœur, de toute ton âme pour le servir. Le ya ta lɔ̃e kple wò dzi blibo kple wò luʋɔ blibo eye na asubɔe. Quelle que soit ta condition matérielle, quels que soient tes désirs qui ne sont pas satisfaits présentement, Lekea lekea wò dzidzi yiwo mekpɔ va eme na wò woanɔ. Ce ne sont pas les choses les plus importantes. Menye woawoe nye nu yi ke le vevie o. Ce que Dieu veut voir en toi, c'est un cœur disponible, un cœur qui aime le Seigneur. Nu yi ke Mawu di be yeakpɔ le mewò la, eyae nye dzi yi ke le gbesɔsɔ eye wòlɔ̃a Aƒetɔa. Lève les mains et dis-lui, Seigneur, viens dans mon cœur. Kɔ wò asi dzi nagblɔ be Aƒetɔ anɔ nye dzi me. Prépare mon cœur. Dzra nye dzi ɖo. Fortifie mon esprit. Do ŋusẽ nye gbɔgbɔ. Ma vie t'appartient entièrement. Nye agbea nye tɔwò le blibonyenye me. Je suis prêt pour supporter les persécutions à cause de ton nom. Rien ne me séparera de ton amour. Mesɔgbe bena woati yonyeme le tawò elabe naneke mamam ɖa tso wò lɔlɔ̃ gbɔ. Quelle que soit ma condition présente, Leke aleke nye nɔnɔme le le ɣeyiɣiawo me, que je possède ou que je ne possède pas, eɖanye nu le asinye alo mele asinye o, c'est toi qui primes dans ma vie. Ewò ye le keklẽm le nye agbe me. C'est toi qui m'as aimé le premier. Ewòe trem lɔlɔ̃ gbã. Je vivrai pour toi dès maintenant et pour l'éternité. Ma anɔ agbe na wò tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Vous pouvez vous asseoir. Chaque sacrifice que vous faites pour servir le Seigneur augmente votre récompense dans les cieux. Vɔsa ɖe sia ɖe yi ke miawɔ atsɔ subɔ Aƒetɔa, ele miaƒe fetu tim ɖe edzi le dziƒo. Chaque sacrifice Vɔsa ɖe sia ɖe que vous faites yi ke miawɔ pour servir le Seigneur, atsɔ subɔ Aƒetɔa, pour glorifier le Seigneur, atsɔ kɔ yeƒe ŋkɔ ŋuti, ajoute à vos récompenses dans les cieux. Ana be miaƒe fetu le dziƒo nadzi ɖe edzi. Amen. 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 Sa grâce est là pour vous soutenir. Yeƒe amenuveve li bena ya akpe ɖe mía ŋu. Que Dieu nous donne des oreilles qui écoutent. Mawu nena eto se nu mi.